Top 3 de motos dos tiempos de mediano y alto cilindraje en Venezuela. Dale me gusta a este video y sígueme, que la primera no te la esperabas, mi muchacho loco. Número 3, la Yamaha RZ250. Una moto que, a pesar de no ser de tan alto cilindraje, llegaba a unas velocidades impresionantes, mi niño. Una verdadera bestia esta moto. Número 2, la Yamaha RD350, conocida en el bajo mundo como la Viuda Negra. Dicen que su época era la moto más peligrosa del mundo. Se llevó con ella muchos pilotos al otro mundo. Número 1, la Yamaha debería pagarme por publicidad, ¿vale? Ahora sí, la más esperada, la Yamaha XJ750. El mismísimo Johnny Cecotto llegó a ganar varias competencias con esa nave. Dice que fácilmente alcanzaba los 350 km/h.